Indungalang musing kekakedaralung ban adwan mo king Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan ding sablang bansa jan mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. King lagyuning igpampo ning anak, ampo ning banalay Espiritu. Sasalpantaya ko, King Diyos, ipang mayupayang tutu. Linalang king banwat yato, at ang Yeso Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo. Pengagli king upaya ning banalay Espiritu, mi baitya kan Santa Mariang Beren, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pako king krus mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepayta siya banwa makaluklok wananing Diyos ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti ban mukum ka ring mabiyempong mga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makding santos, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasubidang miring mete at king bie alanganga. Amen. Ipamityo ka banwa misambaning lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo ket isulip anti banwa. Ingkanan mi king aldo, ibiyem mo king aldo ngeni, ang po'y patawad mo kami king sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karemi kasala kaya kami, mga mo kaya para sa ken tukso, no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo, mariamit mo kaking grasya yung ginon Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya panamaning bunga ni Atyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo, mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya panamaning bunga ni Atyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo, mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya panamaning bunga ni Atyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ganyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jamin ligaya, ba't king kamumulan, nganit kapilan man, mangaman king alanganga. Amen. Misterios king ligayo, ing mumunang misterios king ligayo, ing pangasubli ng biyaya Jesus. Ipami at banwa mi sambaning lagyo mo datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo kay tisulip anti banwa. Ing kahanan mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni, ang po'y patawad mo kami king salami kaya ka, anting pamamatawad mi karemi kasala kaya kami, mga mo kaya pa isaul kin tukso, no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo, mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsuke ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya panamaning bunga ning Atyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo, mariamit mo kaking grasyeng ginon Diyos at tsuke ka.
Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ni ngatyan mo, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at tsukeka. Nuan kakaring sablang babay at wanya pa naman ing bunga ni ngatyan mi, Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngeniyan po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jaming ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapiluman, manggaman king alanganga. Amen. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining imperno. Yuli mo sana ligaya, banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na natang mangailangan king kekang pakalulo. Bir endelos remedios induning kapaldanan. Panalangin. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus Amaya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kaduang misterios ning ligayo, ing pamaitas na banwang Yesu Kristo. Ipami at sukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayarian mo, ipamintuan yung lob mo, kaya sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoy biye mo kaya kami king aldo ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisawul kintukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mimuhing grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuan kaharing sablang babay at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria Ngenduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimuhing grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuan kaharing sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria Ngenduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimuhing grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria Ngenduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimuhing grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuan kakaring sablang babay, nuan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria Ngenduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mimuhing grasya, inginong Diyos at tsukeka, nuan kakaring sablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ni ngatsan mo, Jesus. Santa Maria Ngenduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mo aking grasya, inginong Diyos at sukya ka. Nuan ka haring sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mo aking grasya, inginong Diyos at sukya ka. Nuan ka haring sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mo aking grasya, inginong Diyos at sukya ka. Nuan ka haring sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mo aking grasya, inginong Diyos at sukya ka. Nuan ka haring sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Bapo Maria, mo aking grasya, inginong Diyos at sukya ka. Nuan ka haring sablang babay, nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Ligayo, Santa Maria Induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi amen. Ligay king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa diyarang ligay, bat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alanganga. O Jesus ko, patawaran niyo ang kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, iuli no sa ligay banwa, Sablang kaladwa, lalong lartang mangailangan king kekang pakalulo, Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Samaya Papastol. Pakaluluan mo. Ing katlong misteryos ning ligayo, ing pamanipaning banalay Espiritu, karing apostol at kang Maria. Ipamitsyo ka banwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo kay tisulip anti banwa. Ingka kanan mi kingal doldo, ibiyem mo kingal dongeni, ang po'y patawad mo kaya kami ring salami kaya ka, anting pamatawad mi kare mi kasala kaya kami, mga emo kaya pa isaul kentong suno na ikabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayang makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayang makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayang makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayang makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayang makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayang makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayang makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mo Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayang makasalanan, ngeni ang poking oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya ing ginon Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babay at wanya pa naman ing bunga ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayang makasalanan, ngeni ang poking
po king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo marayamit mo kaking grasyeng ginun Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay at wan niya pa naman ing bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalain mo kami kay makasalanan, ngayon po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Anting sa daming ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya, banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na rin ang mangailangan king kekang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, Amaya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ingkapata misterios ning ligayo, impamanuli na banwan ning angel kang Birhen Maria, kaladwat katawan. Ipami at sukabanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami yung kayaryan mo, mipamantuan yung loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi, king Aldo, ibiya mo kaya kami, king Aldo, ngeni, ampong ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga iya mo kaya paisawol kintukso, nunay kabos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, inginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, inginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, inginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, inginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, inginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, inginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, inginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, inginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, inginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo aking grasya, inginong Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Ligayo, Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king ipa, poking anak, ang poking Espiritu Santo. Ang timoy sa diarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggaman king alanganga. O Jesus O Jesus ko, patawaran mo kami king kaya kaming kasalanan, iligtas mo kami king apining impyerno, iuloy no sa ligaya banwa, ring sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mangailangan king kaya kang pakalulo.
Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Samaya Papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos ning ligayo, ing pangakrono na banwa ning Birhen Mario. Ipamit yung kabanwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, kay tisulip, antibanwa. Ingka kanan mi, kingal doldoy, biya mo kingal dongeni, ang buhay patawad mo kaya kami ring salami kaya ka. Anting pamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami, mga mo kaya pae saul ken tukso, no na ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay, at wan niya pa naman, ing bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon iyan po kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay, at wan niya pa naman, ing bunga ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iyan po kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay, at wan niya pa naman, ing bunga ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon iyan po kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay, at wan niya pa naman, ing bunga ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon iyan po kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay, at wan niya pa naman, ing bunga ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon iyan po kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay, at wan niya pa naman, ing bunga ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon iyan po kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay, at wan niya pa naman, ing bunga ningatyan mi, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon iyan po kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay, at wan niya pa naman, ing bunga ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon iyan po kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay, at wan niya pa naman, ing bunga ningatyan mi, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon iyan po kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay, at wan niya pa naman, ing bunga ningatyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon iyan po kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon, king anak, ampon king Espiritu Santo. Ang pomoy sin daming ligaya, ba't king kamumulan, manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo sana ligaya, banwaring sablang kaladwa. Lalong-lalo na tang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan Ming Jesus, Samaya Papastol. Pakaluluan mo kami. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Panalangin. Panalangin mo kami. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ginun Diyos at tsukeka. Numan ka karing sablang babay, at wan niya pa naman, ing bunga ningatyan mi, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngayon iyan po kayong oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong mga anak.
panalangin mo kami. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginon Diyos at ko. Numan kakaring sablang babayat wanya panamaning bunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Biren ka pong kalinis-linisa na niyang kaibat mo ng menganak. Panalangin mo kami. Bapo Mariamit mo kaking grasya yung ginon Diyos at ko. Numan kakaring sablang babayat wanya panamaning bunga ni ngatyan mi Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kami kay makasalanan, ngayon po kayong oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipampon king anak ampon king Espiritu Santo. Anting sa jaming ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilanman, manggaman king alanganga. Amen. Bapo Reyno. Bapo Reynang indong mama kalulu, biyempong yumo mga panaligan mi. Bapo Reynay kang ausan mi kang pepalako na yanak ng ebo. Ikang pangisnawan ming malalam. Daralong keng mga tatangis keniking karinaning luwa. Nga mo nawari patulo na mibalikdan mo kami karing matamong mapamakalulu. Ang punong mapupus ning pangalakomi keti sulip. Ipakit me kaya kami Jesus, abungang masampat ning atyan mo. O malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayubo. Ipanalangin mo kami. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Baming apangin tuliran at nabangnanin pengako ng Yesu-Kristo ang ginumi. Manalangin tamo. Diyos ming malugod ang pating bugtong mga anak, imbiyen at kamatayan at pangasubli ng mebye. Pepakit na kaya kaming ablas ning biye alanganggo. Daptan mo sapo kim pauli ning kasantu-santusa na rosaryo ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ning kalamnanda. At layon ming akamta ning pangakura. King uli na namang Yesu-Kristong ginumi. Yan asa. King lagyo ning igpampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magnobena tayo. Indo ake daralung ban adwan mo king Diyos keking kailangan Ave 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 Maria Ave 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 Maria panalangin niya bansaming beiton at ding sablang bansa dyan mong kapaldanan Ave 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 Maria Ave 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 Maria. King lagyunig pampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ang timong anak ning wanahindum tamo, makatipon ta arap ng mapaglarawan na ban parangalan tayo at panalangin para kinganggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, aduan tamo, ing pakalulot kapatawaraning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod ming dibinong anak mo, ban at busa na kami. Kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mikakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panawon, kelingwan miting mata sa dangalan. Mi kasala kami karingke keng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan ming pakaluluan mo kami, mi biye-biye ke sana kapilanman antimong tunay mong anak atapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, me pili ba, yuying pa maglalang,
magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo sanaing keking dalong, lawen meiting yatong tilpakan mo, iyat-yat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis induning Diyos, parangalan mike kang kalinisan, ing Diyos sana ikeng pakaluluan, panwalo mo kesa induming malam, saupan mo kami anggaman kapilan, damdaman mo sanayin kekeng dalung, lawen meiting yatong tilpakan mo, iyat-yat mong gamat mo ke kamingan, Maria ngalang dungis induning Diyos. Panalangin ning nobeno. Pakamalan ay induning alanganggang saup, manibat king krus. Yesus binyena ka kaya kami, ban maging indumi. Ika ing maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indu. Malugod mo keng balikdan, ikaming kaya kang anak, ngening adwan mi ing kaya kang saup, hingalang gaming. Inya nga tsuka pa ketiking yato, kaluguran na indu. Birian mong dinake king kasakitan na ning kaya kang anak. Uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan. Ampon kapanaligan king lugod ning ipa ning Diyos. Tinggap mo ing kaya kang kaburian ang gangemo atalus. Ikamiman at ing keng krus ampon kapag subukan. Paminsan-minsan may bugna king misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamalan na yindu. Idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kaming alangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami. King pakibatanongan ding panalangin mi, king bage anong makananulang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mula ring puso mi, ban adalami yung krus, antimo ing dibinong anak mo. Saupan mo keng makatalus, king ninuman darake king krus ng Kristo, alang sala ing dumakeya naman king pangasubli ng mebye. Luso kapakamalan ay indo, ning isipan mila ring kekeng pigagap, emo pabustyan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aluwa, maragulalugod mo ka ring aluwa. Saupan mo kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan. At para karing kapagnasan, daring hanggang atyuke ti makipagnobena. Pagabwa mo mi kekang indu, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansa ing kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos detang hanggang linabastangan kayo. Lusok pakamalan ay indo,
Saupan mo kaming mangilag king kasalanan, ami kawani kaya kami. King ibpang at subanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapanaligan kaya ka. Bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning mapanlualo mong indo, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibalebale. Indumi nga lang hanggang sao, pinili ra kang reyna ning kekeng pibalebale. Bendisyonan mo la ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sananging sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, antimonong makananong lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalat sanat pakamalan, ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunay biya Kristiyano. Saupan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan ding anak, banluguran dalat igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala ring kaya nakangeni. Dinan mo kengan masabal king dapat ming dikilan, bangawan ming kekeng dake. Kanita, maging santunganin ning kapayapan ning kaya kaming pibale-bale, antimoing sarili yung pibale-bale ka rin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldoldo ing tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita, ing katuliran ampon kapayapan masayang magari, king kabiluganing pamilyaning ketawan. Kaya duwanan king induning alanganggang sao. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng induning alanganggang sao. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamasa kami keko. Malugodayin do, saupan mo kami. Banming ikapman kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo karinganggang tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban aldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimoyi ko. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban maging mamu kami, mapakumbabalob, antimoying kekang anak Jesus. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban pitakutan mi, ing pangabating na, ning pami kakaluguran mi kang Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan, emi sinisyan. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapan, ing pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamangumpisal. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban atalus mi king ing Diyos magsalitaya kaya kami, karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban atalus mi ing ulaganing pamangamba, king Diyos abeyabe king Eukaristya. Malugodayin do, saupan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning mararas a pamakinabang. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban ipakilala mi ing dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausan na lub. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi retang linabastangan kaya kami. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban akilala mi ing dewa kananing pamagdulap, king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapiperwisyo karing aliwa. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban gunyat kami para karing matulid, pamipaglaganap, king pibandyan, niting yato. Malugodayin do, saupan mo kami. Ban idake milaring aliwa, king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodayin do, saupan mo kami.
Bantanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apaman yuyu. Malugodayindo, saupan mo kami. Baning banal ay espiritu, taryanit pasiknangan, lalo na yung kaya kaming Santo Papa Francis, iyamong may Ocampo. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakal abokasyones king pamagpari at biye religyoso. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban adalami yo ing belwan at lugod kang Kristo karetang epa makibalo keyo. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban king nanuman ato tuklasdat apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan king ing Diyos iyang meging upaya kaya kami ampon king sabla. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban king oras ning kamatayan. Makasadya kaming lungob king kayaryaning ibpang at subanwo. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban kanita mate kami at yu kami king kapayapan at pamikasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Malugodayindo, saupan mo kami. Ban mi patulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye. Pauli ning kapanaligan mi king ginung sinubling mebye. Malugodayindo, saupan mo kami. Banding kapatadming miyango na biye, agad na lang midakayanan king pangasublirang mebye ning anak mo. Malugodayindo, saupan mo kami. Ngayon tahimik tapong manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami ingalangang gamong saup. Amen. Ginoo, ibiye may Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami, king balang pinandit, biye mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami, kaya king nanumang kaya kang kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy ngadwan mo. Aliliwaing bandining yato, yaning tulang kukupas o induning Diyos, induning Diyos, oy niingimbot ko, ing anak mong mal, ake kang kakaulan, Jesus aban dimon. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me ing anak mo, anong no komi sad o induning Diyos, induning Diyos, oy niingadwan ko. Nung miras nasa ing tauli kong oras, agad meng pakit kako. Panalangin a kapasalamatan. Ginong Heso Kristo, tunay at tsuking kasanto-santusan ay Eucharistia, sa sambanda ka. Metulaing igpa, king iyampon ikami kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na yung sabla king sarili na. Ipagkalub mo kaya kami ang grasyang tunay kapasalamatan,
para anggang dapat ding ningig pa para kaya kami. Laus ke sana loob magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan mi ng alang-anggang igpa, para king kalam ning biye. Lelanganing sablang makapagmulalang bagay keting yato para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagoling lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miingig pa, ing tinubod na kakaya kami bilang pekamaragul diling tanda ning kayang lugod. Ban ikabos na kami ating hanggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye, pasalamatan da kagino, ing binyeme kaya kami, ing mismong indumo, ban maging indumi ang alanganggang sao. Manano na sanang ding dakalakalam at inggap mi ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnobena mi, di na kaming lalong maragul akapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alangangga ng sao, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilan man ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili ke sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at Espiritu Santo, miyabiyeng dangalan, ligaya ampon kapasalamatan, angga kingalangangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Yesu Kristo, piyako mo rin kaya kaming kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kaya kami, ing ulaga na ning kainan, at kapibabataning tao. Malugod mong pakiramdaman, dingkekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalub mo, ing deta sanang hanggang ating kapanandaman, pauli ning sakit, akilalara king makabilang la, karing mepili, ayawsan mong nuwan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mula king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebyen ning bugtong mong anak. Depat mo ing pamanat bus king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag meeting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandagol alang likat ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Nobena kang Napon niya po mag-start. Okay na lang? Okay na po. nobena kang Kristong Hari. Pamagtagulaling, kayo mo yumyon na Yesus, manatbus king metong ketawan. Lingusan mo kami, ikaming mapakumbabang makasiklawod at pibiyebye kami, king tapat, apamakyagom keka, ikengan at ingbalang katao ke kami, matulaking magtagulaling ning aldoyti, king puso mong kakamal-kamalan. King maragul akayalan palad, dakala pong tuto, ding ema kakilala keka, at dahil ngaliwa naman sikwildang,
pepainggulutan ingke kang kautusan. O mapamakalulong Yesus, lunusan mesa ing metong at metong karela, at ilang ilapit mula sa aking puso mong kabanal-banalan o Ginoo. Maging ari kasano, mubukod karetang anak mong tapat alub, akapilan paman, epa kinaliwa keko. Nune paman karetang anak abulagsak, ami sa wili keko. Daptan mo sa king bibalik nung miyuman, king pibale-bale ng igpara, balang emate king danop at kalipitan. Mag-ari ka naman sana karetang malilinlang karing maling kapamalakan o kaya pikakandayuan ning epamikakasundo. At ausan mo lang magbalik na king daungan ning katututuan at kametungan ning kasalpantayanan. Banketa nalumbat maging metong nalamong kawan, lalam ning metong mong pastol. Pagkala mo o Ginoo, kingkekang Santa Iglesia, ing matibe katimawan, ing idayume king sablang sagkul, ipanibala mo karing sablang bansa, ing kapayapan at karatunan king pamibiyebie. Apdaptan mo sa king ingyatu ikablas na, ibat ka ring mingat ba ning sepo, king metong mong siwala. Mipuriyo ing dibinong puso, punang panibatan ning kaligtasan mi. Kaya mibiye ing ligaya at dangal, ngeni at kapilan paman. Amen. Kanam ayaldo, ing ari ning katuliran. Ingaplit ng kailangan ning kasalukuyan na panahon, yapin ing kapayapan, at ing kapayapan supling nening katuliran at ning lugod king keyang malayindo. Jesus pin yang ing ari ning katuliran, tiro na kaya katamo, patawaran mo la rin kaya kaming pamikasala, antimoing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Itiyeng tiro ng sabyan tamo, neng manalangin tamo kingigpa. Keta king krus, Kristo pe patawaran, oretang mismong menampalasan at umenang makamate kayo, inyang nga nang migsalita. Igpa, patawaran mula, uling era baroing daraptanda. Kristo metong yang makatuliran at mapamakalulong ari. Ablasanano ring mangayap at paparusano ring mga rok. Dapat paulin nga langangga ng pakalulo at lugod para kaya katamo, patawara na katamungan king sabla, nung tunay tapin sisisi karing kaya katamong pamikasala. Panalangin, o ari ning ustisya at pakalulo, ituro mo ka ko nung makanano kung sukat mamatawad, karing kasalang ko, banketa, atok yan ko yung bakas mo't alimbawa. Magari ka, o Ginoo, emu karing tapat alub at ebitas sang kinawani keka. Nune pa naman karetang sariyang ginulot keka. Pagkalam mo sa aking malalagwanong pasibalik king pabale-bale ng igpara, ban era kuwang mga mate, busal ning makalunos-lunos dang kabilyan. Ausan mo lang pasibalik king santunganing katuliran at katutuan, at king kametunganing kasalpantayanan, banketa, nalambat mi kametong namong kawan at metong namong pastol. Pagkalam mo, o Ginoo, ingke kang Santa Iglesia, ing matibe katimawan at katuliran. Pagkalam mo ing kapayapan at karatunan abili karing sablang bansa, at bustan mong kablas king meto yato ing metong mong siwala. Mipuri ing dibinong Jesus, apepasari king kametongan kaligtasan, kaya miyabyeng ligayat dangal ang gaking kapilan paman. Amen. Kristo ngari. Mipure Kristo ngari, king pamag-ari na kay tisulip. Datang nasangin ni, sablang pita, bisang salake. Sablang tao king dalan, ning kabanalan malilili. Nuwan niya Kristo ngari, kukupas, bayo yamong bayo, panalalan at lugod, tutumong tutu. Alang wakas daya na bububu, para kingkeyang kawan, para keka, para kako.
Luidyay Kristo ngari, daratang ya ban panibalan Santa Iglesyang kayang kambang, katawa ng mistiko ketiking labuad, kariyan na at pesabing leparan, uli na inako na ing kamatayan, ulaganapin alang kayangganan. Panalangin kang Kristong Ari, o Ginukong Heso Kristo, kikilalanan da ka antimong ari daring sabla, ing sablang magawa, melalang parake ka. Gusalan mo ka ko ing sabla mong katuliran, sa sagiwa ko laring sablang pangako king binyag, sa sakwil kay Satanas, ing sablang pamanamuyot nat dapat, at mangako kong mibyebye anting maya pa Kristiyana. At lalong-lalo na, tatalaga ko yung sarili ko, agpangking abot ning sablang kagiwan ko, ban papagtagumpen ing katuliraning Diyos, at ning kekang Santa Iglesia. O banala puso ng Jesus, daraon ko kaya kayong dimut kong kagiwan, banding sablang puso, akilarara ing banal apamagari mo, at king ulinita, miral ing kapayapan king kabilugan na yato. Amen. Dalit kang Kristo, akakong mengabus Ginoo at Diyos, busila kayangiles, duro kulat arapan mo. Ikaing pupurianda ring sablang santos, sasambala kaya ka sablang banal ketiking yato. O Kristo kakungari, king trono ng matas ning Diyos mimiral, kaya kamong bukod susumpa kong katapatan, angga king alanganggang sariling bandi ko naman. Maralas aligtasan dako man at lilili, sablang pibandyan, tula at kabantugan keti, ing grasya mat mayupayang lagyo, yaying katibaya na ning kakong pamagtagumpe. O Kristong kakungari, king trono ng matas ning Diyos mimiral, kay kamong bukod susumpa kong katapatan, angga king alangangga, sariling bandi mo ko naman. Ing banal at atak mo, king kaladwa ko makakintal, kaya kasanang pakalukwan alang likat, ang gaking ding sablang puso, ibat king aslagan, ang gaking albugan, king lugod kaya kala, miralakdak. I Kristo kakungari, king trono ng matas ning Diyos, mimiral ke kamong bukod, susumpa kong katapatan, ang gaking alanganggang, sariling bandi mo ko naman. King lagyo ning igpam, po ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen.
Maya pagat panapon po ka rin sabla. Idawon tayo po yung kaya katamong banalamisa para king kapasalamatan na ning balayanan ning Maya Papastol at antimurin para king kapasalamatan daring memaryo na ning Barangay Balas, Maliwalo, Kabetikan at Kabambangan. Para king kapasalamatan ng Sita Celis, Erwin Dizon, Carmelita Ferrer, Alma Careon. Special intention ng Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, Ryan Di Malanta, at Tricia Dayaw. Iulino sana king kayarihan ng maligay ding kapatad tamong mayangon na biye, lalong-lalo na para king second death anniversary ng Lourdes, para king 40 days ng fe, at para king kaladwadari, Leonor, Noli, Edwin, Rosita, Julian Sr., Felicidad, Fernando Sr., Julian Jr., Romeo Sr., Rolando, Tomas Sr., Brigida, Milagros, Bernarda, Ramil, Gregorio, Odon, Felipe, Nazario, Filimon, Eufemia, Gorgonia, Jesus, Ernesto, Marivic, Florencia, Javier, at ding sablang kaladwang ala ng makaga nakakarela. Antifona, gagawan mong mamuntukan amimiral king meto ketawan, ding lagyura kapilanman eno makalingwan, ding bansa idalit daing kekang kapurian manggaman kapilan. King lagyo ng ipampon nga na kampuning Espiritu Santo. Amen. Ing ginumanatili kaya kayo, At keka antimurin, kapatid, isundo tayong kaya katamong kapag masusyan, king kapag sadyan, king ka-fiesta na ning Kristo ngari, kaniting katwa ng aldo, ning kaya katamong kinaryo. Kaya katamo lang ipanalangin, ding heganaganang sponsors, kaniting misa, at ding kaya katamong kayadwanan. Batangan po ngayon maging karapat dapat si siyang talapamo at panyawat talang kapatawaran ding sablatang kasalanan. Itangan po magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip amano at dapat at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipaniga po ko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghelam pong santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biyalananga. Amen. Gino pakalulu, Gino pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Gino pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupayay, pagkalub mo sa aking kitang iglesia, yung pamaglualo, ring apostol, karela na tinggaping mumunang kasalpantayanan kang Kristo, mananunasan ng sopandeng sumulong ing iglesia mo, king kang grasya, ang gaking kapupusan ning panahon. Itingan po adwan mi, king kapamilataning ginuming Kristo ng anak mo, ang mabibiyat magari kang bemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang ibat, king libruning kapaayagan. Kaibat naniti, ako iwan, aliwang bage ing atilip ko. Ikit ke king banwa ing metong amakabuklat apasbol. At pasibayo keng dimdam ing siwalang kalupaning trompeta, ngano. Manikakeni at ipakit ko keka ing bage mga palyari, king daratang apanawon. Kanita murin, libana ko ning espiritu, at ikit ke king banwa ing metong at trono, at ing makaluklok ka rin. Mas lagyalupo akawangis ning batong aspe at ruby.
Ating metong apinanaring kule esmeralda, king paligid ning trono. Makapadurot la king trono di nga 24 at trono, luklukan di nga 24 amakatwa. Makaimalan lang maputi at makakoronang ginto. Luluwal king trono ing kildap, ing alingongo at ing duldul. Ating 7 milalablab asulu, arapaning trono. Deti ilaring 7 ng Espiritu ning Diyos, arapaning trono. Ating balamong dayat malat, abubog kasing lino ning kristal. Karing balang sulok ning trono, makapadurot la ring 4 a mabielelangan, ayating mata, king arap, at king gulot. Lulupayang lewon ing mumunang mabielelangan, kalupayang baka ing kadwa, kalupayang tao ing katlo, at ing kapat, kalupayang susulapo agila. Tiyanam lapakpak ding 4 a mabielelangan, mitmuyang matakilub, atwal ing balang metong karela. Aldot bengi alalang tuk ng daralit, ngara. Banal, banal, banal ya ing ginong Diyos ang mayupaya king sabla. Ing Diyos napon, ngeni at king daratang apanawon. At kabang daralit lang kapurian, parangal at kapasalamatan ang makalukluk king trono. Ing mabye kapilanman, di nga 24 a makatwa naman, magsakabla king arapaning trono, at sa sambande itang makalukluk ka rin. Ing mabye kapilanman, daraw na la ring koronara arapaning trono, at sasabianda. Kaya kaming ginong Diyos, karapat dapat kang tanggap kapurian, dangal at upaya, uling ika ing linalang king sablang bage, at lelangan mula at dininan biye, agpan king kekang kaburian. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Dalit apakibat, banal, banal, banal ya ing Ginong Diyos amayupaya. Banal, banal, banal yung ginong Diyos ang mayupaya. Purian niya ing Diyos king kayang templo, purian nyo ing sikanan at karimbanwa, purian niya uling mayupaya ng dapat, purian niya uling sakdalya degulan. Banal, banal, banal yung ginong Diyos ang mayupaya. Purian niya king tupning trompeto, purian niya kang bering alpa at lira, purian niya kang bering tambul at king terak, purian niya kang bering alpa at plauta. Banal, banal, banal yung ginong Diyos ang mayupaya. Purian niya kang bering pompyang, purian niya kang bering kalaksing a pompyang, purian niya ing Ginoo, ikayong sablang melalang, purian niya ing Ginoo, aleluya. Banal, banal, banal yung ginong Diyos ang mayupaya. Parangalan tayo po ing mayap abalita. Aleluya, aleluya. Tanggapan niya iting mensay ang tiring amano ning tao, nuneng antiking katutuan ay amano ning Diyos. Aleluya. Ing Ginoo manatili kay kayo. At kaya ka antimurin, Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. ligaya kaya ka o Ginoo. Sindu ng Jesus in pamagsalita na at selita ning metong atalimhaga karing taong makiramdam kaya. Depat na iti uling malapit ni Jerusalem at isipan na ring tao king kayarianing Diyos malapit niyang lunto. Ngana. Ating metong nga taong marangal, aminta king marayong bansa bayang magawang ari, at kay bat
bibalik ya naman. Bayo yamekoy naos do ring apulo ng ipos at dininanong tungga-tunggala na salaping ginto at sinabi na karela, pagnegosyo yoren, ang gaking pamagbalik ko. Tutura niya mang kesa manding may malen na, inya kalako na, bitubod lang peka katawan, bansa biyanda, emya mo rin maging ari, ing taong iti. Gewarya mo ring ari, ing taong ita, kay ba't minuliya, at pepayaos na laring ipos sa dinina ng salaping ginto, abana-balo na, nung magkanoing penakitan, ning balang metong. Linapiting mo munang mirinan at nga na, ing salapi yung ginto ginume nakita niya nga pulo. Masanting nga nang may kibat, mayap kang ipos. Ang tinaning meging tapat kaking dita kabage, panibalanda ka, karing nga pulong syudad. Linapiting kaduat nga na, ing kekong salaping ginto ginume nakita niyang 5. At sinabi na keya, manibala ka karing 5 syudad. Linapiting aliwapang ipos at nga na, oy ni ginuing ke kayong salaping ginto, binalot ke king panyo at selikot. Tatakot ko ke kayuling masakit kayong pakyutusan. Kakwanan nyo inge ke kayo at pupupulan nyo inge yutenam. Pekibat ning kayang panginwang marawak kay ipos. King sinabi mong yan karinda ka tulan. Balo mo palang masakit kong pakyutusan at kakwanan ko inge kako at pupupulan ko inge kutenam. Bakit? Eme bildog king bangkoy sa lapi ko. King pamagbalik ko, mi ka-interesya mo man sana. At sinabi na karing at syukarin, kwanan niya kaying salaping ginto at ibiyeye king atinang apulong salaping ginto. Dapat ngara, at ine po nga pulong sa laping ginto, Gino. Sasabihan ko, kaya kayo nga nang may kibat ning nino mga tinda, birinan niya pa. Dapot itangala, agyang itang dita kaya tsukeya, mayakwapa. Ngeni, tungkol naman karetang kasalang kong makiburiking maging ari ko karela, idalayo lakeni, at patenyo la, king arapan ko. Pakamalan kong kapatading mayap ng balita ng kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pagat panapon po kay kongan. Maya pagat panapon mo naman po. Hating ko po nga pansinan kay ebanghelyo tamo. Ika ka nga pansinan. Hewari po kay matibat na pamuan niyang Domingo, ne po. Pero itong binasa tanyang Domingo, yapin po yung version ng San Mateo. At ingyening binasa tamo yung version ng San Lucas. Pero halos it's almost the same. Kita mo pong bandang tauli, nung pansinan niya kening ebanghelyo, nga nakwanan niya itang metong, ayat tsukaya, at ibiyaya kitang maki, apulo, nga na. Tinutul na rin yung tao. Gino, tinay pong apulo, nga ra. Pero na sinabi na ning Gino, itangatina, mirinan niya pa. Dapot itangala, ang yagitan dita kayat tsukeya nga na, mayakwapa. Kaluguran kong kapatad, antini, deng talentong may pagkalub kaya katamo, eware. Inyong may gamitan, mawalaya. Nung gamitan me, musbong iya, nga na. Apilan pa pong aldo, may itong kareng kaya nakanta mo misan, bakalukluk ko ketang magpayagin, magdalahing gitara, paninigarala ni, G nga na, D nga na, B flat nga na. Dalami Kenny, nga ako, ako mang gitara. Dati ko po kasing gigitara niya nga tsuko pa, king seminaryo. Utad niyang tal ng king gitara, prat nga na. Prap nga na. Balo ko pa naman puret ang chords, ne? Pero itampot ang tukupan mo, ne? Haro, may tabaya tataliri, pati taliri ng paring mataba. At itimid na pati na rin ang haliwang tiklado. Anyapin, medyo elapu magkakatono. Sabi ko sarili ko, haro, henak biyasa, pero inisip ko, kapilang kwari tauling tinalang gitara.
At suko pa po yata kitang mumuna kundiling parokya Kimporak. That was around 20 years ago. What would you expect? Ginuko, nergubiyasang manggitara, yung paring mataba. Kaluguran kong kapatid, gamitan niya, musbong ya nga kupen. May gamitan, mabating ya. May ngari mo pumisan mo naman, ating ko nga kaluguran, amit ko la po ka rin king America. That was around 10 to 15 years ago. At kay bat, nga tsuke ka rin, yayaya. Ya puing manese ka rin makatwa. Hewari po, kerak lang ka rin kabalenta mo, kamag-anak tamo. Manese largong matwa ka rin king America. Yayaya. Kay, mapila na bula na yung milabas ba yung pandemya ngayon, binisita ke. Baka pilang kapaya ko at luna akong banwaketi nga na po. At kay bat, pekanana ako pa si Bayo. Talinuto na po ka rin itangasado na at neking kanyaman. Anyang pakanana ko karas na keti, nga akong sinabi, o tene kalasan itangasado mo ka rin. Panupaya mo nga na, kasi magubisang menuli ko nga na, enak makaing migluto. Huling at sunore nga be nga na, nga kaya, karing king Amerika, yaya kan tutu nga ko, ngeni, yaya ka pa mo rin, yaya manin na ka nga ko, at ira kang kaya be bale, anya pinuyan, nabali pa magluto. So may ginamit, tutupin, mawalaya. Ang diyan po kano keng katamong pamikakatawan, neng kayos, tong sakit-sakit katod, potang atinang aray. Deng arthritis, penusigan may arthritis, mo nelinakad. Hanggang ketang na kami lakad talaga. Itapundara ko, makanya ning milyari kaya ikit ko talagang itapin. Kanyang magumpisa ng mamag-arthritis, lalo na niyang may kakaedad hanggang mo ketang penusigan nakmi talakad nga na, masakit la rin bitis ko nga na. Kanyang tauli kaya ngakit, milalakad niya pa naman. Pero anyang taulimi ang inapa, malamig lobo no rembitis na tenepu, milalakad. Sung hemo ne gagamitan, mawala ne pinmantuluyan. Sung binali walame, mawalayang talaga. O yan ang milyari keng ebanghelyong dimdam tamo po ngayon ikaluguran kong kapatad, dahil yung talentong pigkalubna, ni nga pong ginu, karela. Tang metong mip kapakinabang yung apulo, anya midina niyang apulong syudad. Tang metong 5, midina niyang 5 syudad. Kaya tang katataw niya, itang metong mitakutan niya, ginamit ng milyari. Binawi ding Panginoon. At binyene kitang maki, apulo. Uling itang atina, birinan niya pa. Dapot itang hala, ang diyang itang dimot, ayat tsukeya, mawala pa. Kaluguran kong kapatad, mo po tungkol kayong pamagluto, pamanggitara, ang popang miyaliwang talento yung atintamo. Neng kay po, our charisms nga natin, karisma tamo. Kailangan si Sesen niya naman yan, uling nungali, mabating iya. O batan yung bayo ko ang miyasawa, sungakit mo na yung mistero, yung misis, makatimahan na kong pareho, kagiwan ito, kanyaman. O ngayon isang mikit kayo, puros ng kabuysitan. Aliwaya po yung buri ng sabyan, may bahating ulim bakay mo na ginamit, itang karisma nga ita. Ita pong metong ming recollection facilitator, agad na sinabi kaya kami, lalawin yung sarili yung nga na. So nga nakanakompari nga na, datang ka pa, dudumugan da na ka, deng tao nga na, and that is charism. Ngayon nga na, so metwa na kampari, daratang ka pa mo, misasalbagan la rin tao nga na, mamakulat, mawawala. Arogino ko, nakarisma ita, kabuysita na ita nga na. My dear brothers and sisters, so ini po, ipaganakani nga pong Gino kay katamo. He has given us so much, karakal po, yung pigkalub na kay katamo. Kaniting kadwa ng aldoning kinaryo tamo, king Kristong Hari, naning pigkalub na, kapayapan. Pigkalub na po yung pakalulo na kaya katamo. Pigkalub na yung hustisya o iting pangayari na. Itamo sukat tamong gamitan. Sukat tamo pong palabungan pa. Iti, uling nungali po tatuluyang mawala. Ita sanang mabiyebye tamong panatag, mabiyebye tamong payapa, mabiyebye tamong matimuasay at timawa o yan yung kaya katamong panikwanan, pakaingatan. At paggamitan tamo bang kanita lubusang mawala. Huling nungali, manatili at magari
ing kaguluan, ing sigalot, ing epami kakaintindi, at migit king sabla, ing masakit abye. Kaluguran kong kapatad, inisanay kay katamong panalangin kaniting misa kaniting kadwanang aldoning kinaryo, king sanay pigkalub na kay katamong kapayapan, yang papanatilyan tamo king metong at metong, ing hustisya, apigkalub na kay katamo, akeyang penalakaran, ya sana mo naman ing kay katamong papangibabawan, at migit king sablaing kayang pakalulu, ya sana ing kay katamong ipasyag, karing tao nga kakayarap tamo, king mangbale o kilwal ning bale tamo. Bangkanita, manatili po, ing kapanatagan, ing masanting apamibiyebye, ing bye timawa. O yan ning kekatang panalangin kaniting kadwa ng aldo ning kekatang kinaryo. Amen. Oy pa, balo mo'y kailangan mi, dapat nasa mo ike mismo, ing miyubog kareti, karing mapakumbabang kayadwanan. Inya nga tangan pong manalangin keka, Ginu, ipakit mo'y ganakamo, king kekang balayan. Gino, ipakit mo yung ganakamo king kekang balayan. Para karing sabla tamong mamuntukan, akit da sana yung panamdaman tamong pamangailangan, baning karelang pamamuntukan, mitapat karing bage, tutu para kaya katangan. Manalangin taking Gino, Gino, ipakit mo yung ganakamo king kekang balayan. para ka rin taong mangailangan diling sawop, maging makabuklat lasana king grasya ning Diyos, at mong kababan, at kapasalamatan dang tanggapan, manalangin taking Gino, Gino, ipakit mo yung ganakamo king kekang balayan. para ka ring pengari at anak, at alastas dosa na ring makakambal, dang parasan, at kapilan man era paboren, impuang ning likas lahi, generation gap, amaman yan sag karela, manalangin taking Gino, Gino, ipakit mo yung ganakamo king kekang balayan. para kimbalang metong kekatamo, mit mong kababan tasa ng tanggapan, ing katutuan na king arapan ning Diyos, pante-pante tangan at tanggapan tamo, indi binong kabyasnan, manalangin taking Gino, Gino, ipakit mo yung ganakamo king kekang balayan. tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamo, iulino sana king kayarya ng maligaya, ing kapatad tamong mayango na bye, ipanalangin tala king Gino, Gino, ipakit mo yung ganakamo king kekang balayan. ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Oy pa, pasalamatan da kauling pakiramdaman mo rin kaya kaming kayadwanan. Emi parati nga intindyan nung makanano mong ipagkalubing kaya kaming pagnasan, dapat atitiyak ming anting maluguday pa, tatanggapan mila kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap niya yung tinape, yang pang mikeka tinape buwan ng abun, at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap niya yung alakay ang pang mikeka, alakay bating ubas sa pipagalaning tao para keka magawang inuman ning kaladwa. Mipuri yung Diyos, kapilanman. Tanggapan na sa aning Diyos at ingay na daraw, kaya kumikong kapalisyan, kakumbaban, wasa ng kumigan,
Manalangin kayo kapatad, bandeting kakatamong daon matanggapla arapaning Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapurit ikaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O ginutanggapan mo yung ayin ning kaya kaming pamanyamba at pakiramdaman mo ring panalangin ming manyawad pakalulu. Papanatilyan mong parating mabiya ka ring puso ming katutuan na pigkalub mo kaya kami kapamilataning kasuyuan ding apostol mong Pedro at Pablo. Itingan puwa, duan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at tiliya kaya kayo. At kaya ka Yat antimurin, nayo rin pusuyo. makayat na no king gino. Pasalamatan tayong ginu, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Ing balemo king panalangin metong yan namang pangako ning iglesia mo karin banwa. Kaniti ing lugod mo, parati ang magobra, misasadya king iglesia mo, keti king yato, para king ligaya na banwa. Antimong alang bakas kasalanan na esposa ng Kristo, ing matula ng Hindu, ning metong maulang kapulungan, ulinita kambering sablang koro, ring anghel karin banwa, daralit mingke kang ligaya. Layon makyabe, king alang tuknang dang pamamye kapurian ke kay niya ngamingan, pupuri. Banal, banal, banal yung gino, Diyos amayupaya. Mipnuying banwating yato king kaya kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning gino. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sare tingayin king ambon ning kekang espiritu ban para ke kami, maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape. At kabang pasalamata na ka, pirasone, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaw, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad at ngana, kuanan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para kekayot para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I-Kristo meteya, I-Kristo sinubliyang mebye, I-Kristo datang pasibayo king kawakasaning panahon. Ini ang yaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning biya ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming paggamwa mo. Kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami nganting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginu ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato. Baniganap me king lugod. Muna kambening kaya kaming Papay Francisco,
Florentino yung kekeng Orsobispo, Pasiano yung Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan, king pangasubling mie, at ding sablang meyango na bie, amenalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga, kambening Nuana Virgen Maria, induning Dios, kambenang San Jose, ingmal ng esposo, rinwana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabading panahon. Layon por yan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman, king alananga. Amen. Ngeni po anting meto nga familia, mausta mo, king malugod tangi pa, karingamanong tiruna, ning Ginoo. Igpami ayat banwa, misamba niya yung lagyo mo, datan kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuan ng lub mo, ketis sulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibiye mo kaya kami king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga emo kay pay Saul king tukso, nunay kabus mo kami king Marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan mi yung nuan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni sasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Ipakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, luan laring may yaus king apuna ning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat agkasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ang gaking biye alananga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Kaya kayo pong kapatadming at suking karelang pibale-bale, ay may katanggap king banala komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banala na sakramento, kaluguran da kang maygit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka, dapot paul ni naningening penandit era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko, kakaulanda ka, bala mo mong waring atsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko kaya ka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Manalangin tamo. O ginuit pagkalume, kaya kami tinapay banwa, manano na sanang iting kapag masusyan, king kapigaganakan karing apostol mong Pedro at Pablo, yatad na kaya kaming tula, ningalang patanat ng pamaglualo. Itingan po adwan mi, king kapamilatanan Kristong ginumi. Amen. Siklod tapo. O salutaris hostia, Que celipan disostium, belia premunt hostilia, Robur fer auxilium unitrino que domino sit sempiter na gloria, qui vitam si ne termino, nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnukang ligaya sa ipami at suka banwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuaning lub mo, ket isulip panti banwa. Ingka kanan mi, King Aldoldoy, biya mo kaya kami King Aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, emo kay Paisal, King Tukso nunay kabus mo kami King Sablang Marok. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ginong Diyos, tiyukeka, nuwan ka karing sablang babay,
nuwan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan, ngayon ang po king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoy sa diyarang ligay, ba't king kamumulan ngayon at kapilan man manggaman king alanganga. Amen. O sakramentong malamal, mipno kang ligaya. Sablang puri at pasalamat mi biyengan sa ka. Oratio Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka yung kambila na tingatan mo kami laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamatay na karing dakalatao. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan maninton panulo para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambila na tingatan mo laring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo ka rin masakit kambening belwan at masabal. Ipanalangin mi larat ang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo larat ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapaynawan det ang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karatang at tsuking pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, king kametong aning banalay Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos, mo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kakulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Panalangin para king dangala na ning Eucharistikong Ari. O Jesus, Ari ding sablang tao at sablang panahon, tanggapan mo yung kekeng pamamuri at pamanyamba. Anong nuy kami, meging kapatad mo, king pangayampun, mitmong kababan, yampang mi. Ikay mabye tinape at itipang ibat banwa at babye-bye king yatu. Kakatas-katasan na pari at biktima, king krus, inampang mo yung kekang sarili, king alananggang ipa, antimong metong amarayang sakripisyo ning kapamayaran para king kaligtasan ning mabilog a ketawan. Ngeniyampang mo yung kekang sarili aldoldo, karing kekaming altar, karing gamat na ring kekang pari, bameng itatag, king balang puso, ing kekang kayarian, ning katutuan at biye, ning kabanalan at grasya, ning hustisya, lugod, at kapayapan. O ari ning ligaya, datang nasa ing kayarian mo, magari ka king kekang trono ning grasya, karing puso da ring anak, banketa apabanatilyan deng malinis, ing maputing lirio, ning kayalan male ning binyag, magari ka karing puso da ring kayanakan, banketa, dagol lang masanting apami kakatawan at dalise, mapanusik king kaburyan daring kekang pekakatawan king karelang pamilya at pipag-aralan ampon king pisamban. Magari ka karing kekaming pibale-bale, banting pengari at anak miela king kayapan, king pamanupadda karing banal mong kautusan. Magari ka king kekaming bansa, banting sablang memalen, king masalese pamiyuyugnayan, ding miyayaliwang grupo panlipunan, panamdamanda ing ila, anak nala naman ning metong mong ipa karin banwa. Mayawos man makisaupan para king ikakayap ning yatu, matulang mabilang king kamemetongan ang mistikong katawan, anong nuing ke kayong sakramento, yaing agad maging simbolo at sibol ning alang kapupusan. Katatawlyan, magari ka o ari daring sablangari,
at ginuring sablang ginu, karing sablang bansa ket iking yato, at aslagan mo kaisipan ding sablang mumugit karela, ban king saob daring kekang alimbawa, gawa lang plano para king kayapan at king dewakan. O Jesus, ayat king sakramento king altar, ituro mo ring bansa, ban magsilbi keka king mabilog a puso, at abalura king ing pamagsilbi king Dios, pamanyakopya. Mananong ing kekang sakramento, O Jesus, maging sala ning kaisipan, sikanan ning kaburian, ligaya na ning puso. Maging kambilan de sana ring may na, tula ring magdusa, tinape ning kaligtasan karing magingalu, at para king sablang pangako ning ligaya king paintungol. Amen. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et Cum documentum novus sed atritui prestet fides supplementum sensum defectui genitoque laus et jubilatio salus honor virtus coque sit et benedictio procidenti abut roque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cello prestitisti eis. Omnec delectamentum in se habentem. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passioni tuae memoriam reliquisti, tribue quesimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iuiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen.
Ding dibinong kapurian, mipuriing Diyos. Mipuriing Diyos. Mipuriing kasanto-santusa ng lagyo. Mipuriing kasanto-santusa ng lagyo. Mipuri Yesu Kristo, Diyos sampung taong tutu. Mipuri Yesu Kristo, Diyos sampung taong tutu. Mipuri ang lagyo ng Jesus. Mipuriing lagyo ng Jesus. Mipuri ang puso ng kamal-kamalan. Mipuriing puso ng kakamal-kamalan. Mipuri ang kakamal-kamalan ng daya. Mipuriing kakamal-kamala ng daya. Mipuri ang Jesus, King Santissimo Sacramento ng altar. Mipuri Jesus, King Santissimo Sacramento ng altar. Mipuri ang Banal na Espiritu, ing Paraklito. Mipuriing Banal na Espiritu ing Paraklito. Mipuri ang emunanong degula na induning Diyos, si Mariang Kasanto-Santusan. Mipuriing emunanong degula na induning Diyos, i Mariang Kasanto-Santusan. Mipuri ang banal at musinga ng pangakagli. Mipuriing banal at musinga ng pangakagli. Mipuri ang maligayang pangauli na banwa, kaladwat, katawan. Mipuriing maligayang pangauli na banwa, kaladwat katawan. Mipuri ang lagyo ng Maria, Virhen Amponindu. Mipuriing lagyo ng Maria, Virhen Ampong Indu. Mipuri ang San Jose, ing kawagas-wagasa ng esposo. Mipuriing San Jose, ing kawagas-wagasa ng esposo. Mipuri ang Diyos, karingkayang Angeles, Sampon Santos. Mipuriing Diyos, karingkayang Angeles, Ampon Santos. O sakramentong malamal, mipno kang ligaya, sablang purit pasalamat, mibiengan sa keka, mibiengan sa keka. O sakramentong malamal, mipno kang ligaya, sablang purit pasalamat, mibiengan sa keka, mibiengan sa keka. Magorasyon tapo. Ing anghel ning Ginoo pabaluan ning Birhen Maria. At kinagliyala lang ning Banalay Espiritu. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing Ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman ing bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngunit king oras ning kamatayan mi amen. Aniko alipa ning Ginoo. Malyari kabud ka na, ako ang tingging kas mo nga mano. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing Ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman ing bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngunit king oras ning kamatayan mi amen. Ing divino verbo mi katawan niyang tao. At may kisawot ya kaya katamo. Bapo Maria, mipno ka king grasya ing Ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman ing bunga na ningatyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngunit king oras ning kamatayan mi amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Dami nga pa yung tulinabang naning pengako ng Yeso Kristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, tapukanan mo sa pong grasya ginuming Diyos ding kaladwami, at ampat king pamamalita ning anghel, akilalaming pamikatawan ang taong Yeso Kristo ang anak mo. Huli na naman ing pamaylasan at kamatayan king krus, apagyabutan mi naman sana ing ligay ning pangasubli ng mebye, alang-alang sa puiti king ginumi muring Yeso Kristo. Yanasa. Ligaya king igpampon king anak ampon king Espiritu Santo. Ang timoy sa diarang ligay, bat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alangangga. Amen. Ligaya king igpampon king anak ampon king Espiritu Santo. Ang timoy sa diarang ligay, bat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alangangga. Amen. Ligaya king igpampon king anak ampon king Espiritu Santo. Ang timoy sa diarang ligay, bat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alangangga. Amen.
Pasalamatan tala puring sponsors tamo kaniting misa, napin puring parokya tamo king Duat, Parulog, Balas, Maliwalo, Kabetikan, at Kabambangan. Dakal pong salamat, pangaditala rin karelang pamilya. At bukas po, then pong kitang sponsors, yapit deng Barangay Duat, Parulog ang pong Phase 2. Mikit-ikit tamo po, kikatlo ng Aldon, yung kikatang kinaryo, king Kristo ngari. Ing misa mi daon, umetana, king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya pabengi po, kekongan. Maya pabengi mo naman po.